Marszałek województwa podlaskiego w 2010 roku zorganizował uroczyste obchody 600-lecia koncentracji wojsk Wielkiego Księstwa Litewskiego przed Wielką Wojną z Krzyżakami. Uroczystości miały charakter międzynarodowy. Wzięły w nich udział kluby rycerskie i grupy rekonstrukcyjne z Litwy i Białorusi. Patronat nad obchodami objęły także Ministerstwa Kultury obu sąsiednich państw. Na pewno było to pierwsze tak wielkie wydarzenie na Podlasiu. Koncentracja wojsk Wielkiego Księstwa Litewskiego. Tuż przed wojną i w trakcie wojny to tutaj odbywały się narady między królem Władysławem Jagiełłą a Wielkim Księciem Litewskim Witoldem. To tutaj powstawały plany wojny z zakonem krzyżackim. To tutaj decydowano o logistyce i też o kierunkach działań. Tutaj się pojawiła w zasadzie wszyscy najważniejsi ludzie Wielkiego Księstwa Litewskiego, łącznie z panującym Wielkim Księciem Witoldem. Tutaj się też pojawiło wielu najwyższych urzędników korony Polski. Dzięki temu wzrosła rola Podlasia, też można wiele rzeczy było uzgodnić z korzyścią dla samego województwa, jak i dla ludzi tutaj żyjących, dla całego społeczeństwa, głównie dla elity polityczno-społecznej. Rola Podlasia systematycznie rosła po Wielkiej Wojnie z zakonem. Bardzo silnie rozwijało się osadnictwo. Położenie na skrzyżowaniu szlaków handlowych, ale też i politycznych między Koroną a Wielkim Księstwem, czyli Krakowem a Wilnem. Też szlak na wschód do Wielkiego Księstwa Moskiewskiego, czy też na południe w kierunku Kijowa, ale też pamiętajmy o Prusach, tak? Po wojnie nastaje pokój i rozwija się normalny handel, również z zakonem krzyżackim. Więc połączenie tych różnych elementów, bogacenie się społeczeństwa coraz bardziej wzmacniało rolę Podlasia. Ale też to, że Podlasie leżało na zachodnich kresach Wielkiego Księstwa Litewskiego, też w tym pomagało, bo siłą rzeczy tutaj następowały pierwsze kontakty. Pierwsze kontakty między Księstwem Mazowieckim, Koroną Polską i Wielkim Księstwem Litewskim. Nieprzypadkowo też od Unii Polsko-Litewskiej zaczynają tutaj powstawać dwory wielkoksiążęce, a też coraz większym zainteresowaniem cieszy się Podlasie wśród możnowładztwa litewskiego, które chce tutaj nie tylko mieć majątki, ale pełnić różne ważne funkcje administracyjne. Ogromną rolę w rozwoju kultury na Podlasiu odegrał monastyr supraski. Powstał pod koniec XV wieku, ale nie w tym miejscu, w którym znajduje się obecnie. Założony został w sercu dóbr rodu magnackiego Chodkiewiczów w Gródku. Gródek, który był pierwotną siedzibą monasteru supraskiego, a nie żaden Supraś, który dzisiaj mówimy o dzisiejszej lokalizacji, został nadany Iwanowi Chodkiewiczowi, który był wojewodą kijowskim w roku 1483. Wkrótce jednak Iwan Chodkiewicz trafił do niewoli tureckiej wraz z rodziną i właściwie ten gród był opustoszały aż do powrotu jego syna Aleksandra w 1492. Wracający z niewoli tureckiej sprowadza z Atosu części zakonników i po drodze z ławy Kijowo-Pieczerskiej i rzeczywiście rozpoczyna się życie monastyczne na terenie Gródka. I te wszystkie historie, które zostały pisane w kronice Ławry Supraskiej, dotyczą nie Supraśla, a Gródka nad Supraślą. I w związku z tym możemy powiedzieć, że prawdziwe życie takie monastyczne na tym obecnym terenie rozpoczęło się dopiero w roku 1507. Pytanie wszakże bardzo ważne, dlaczego akurat taki ośrodek powstał i dlaczego nabrał on tak ogromnego znaczenia? Po pierwsze, uzyskał on przywilej patriarszy, albowiem patriarcha czyni ten monaster staropigialny, czyli bezpośrednio pod sobie podporządkowany.
Po drugie, że ten klasztor od razu jest wzbogacony o liczne nadziały i dotacje przez elity ówczesnego Wielkiego Księstwa Litewskiego. Pamiętamy, że jedną z ktitorką tego monasteru w tym czasie jest księżna Helena. Księżna Helena, która po śmierci swego męża Aleksandra Jagiellończyka właściwie dostaje w oprawie wdowej i starostwo bielskie, i starostwo brańskie, ale też również kontrolę nad dobrami chodkiewiczowskimi. Pamiętamy, że Helena jest przedstawicielką dynastii paleologów, jest córką Iwana III i Zoe z tejże dynastii. Dlatego też trafiają nieprzypadkowo do Supraśla te bogate zbiory biblioteczne i bogate utensylia cerkiewne, które są sprowadzone nie tylko z Moskwy, ale z Bałkan, z Grecji, a więc wszystko, co było najcenniejsze. Dopiero w 1509 roku, kiedy jeden z mnichów supraskich, przełożony Pafnucy Siegień, pisze list do króla, dostaje on zgodę na budowę cerkwi murowanej. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej był zakaz budowy cerkwi murowanych i remontowania starych. I dopiero zgoda Zygmunta Starego spowodowała, że cerkiew Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny zaczyna być budowana 15 listopada 1509 roku i zostaje ukończona w 1516 roku. Cerkiew Zwiastowania Najświętszej Marii Panny w Supraślu to połączenie stylów architektonicznych pochodzących z Bizancjum i Europy Zachodniej. Historycy sztuki takie obronne budowle sakralne nazywają białoruskim gotykiem. Świątynia, która została powstawiona w stylu gotycko-bizantyjskim, która miała funkcje nie tylko liturgiczne, ale też i obronne. Świątynia ta została przez następnego przełożonego klasztoru Sergiusza Kimbara bogato wyposażona nie tylko w utensylia cerkiewne, ikony, ale również została wspaniale ozdobiona freskami przez nektariusza pochodzącego z Serbii, który wraz z grupą malarzy dokonał tego wspaniałego przedstawienia sceny Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny i właśnie owych świętych przypominających najważniejsze wydarzenia życia Maryi, Chrystusa, ale też była to świątynia, która miała być obrońcą wiary prawosławnej i dogmatyki prawosławnej na zachodnich terenach Wielkiego Księstwa Litewskiego. W 1513 roku król Zygmunt Stary mianuje pierwszego wojewodę podlaskiego, zostaje z nim Iwan Sapiecha. Nie wyznaczono, a raczej nie znamy dokumentu, który określałby ani strukturę organizacyjną województwa, ani też zasięg terytorialny tego województwa. To dopiero uczynił Zygmunt Stary w 1520 roku w Toruniu. Województwo podlaskie obejmowało ziemię bielską, drohicką, mielnicką, ale też kamieniecką, brzeską i również ten cały obszar, który obejmował, było to cały taki pas terytorium, które dopiero w 1566 roku po odcięciu ziemi brzeskiej ukształtowało granice województwa podlaskiego, które my mamy w tej chwili aż do roku 1795. W wyniku Unii Lubelskiej w 1569 roku województwo podlaskie przechodzi z Wielkiego Księstwa Litewskiego do korony polskiej. Przejście województwa podlaskiego z Wielkiego Księstwa do korony nie odbyło się tak prosto. To nie była decyzja władcy. Wszyscy urzędnicy, wszyscy możnowładcy, cała szlachta, która posiadała dobra, ale też mieszczanie, musieli złożyć przysięgę. Zmienił się panujący, tak? Na wierność królowi korony polskiej i na wierność koronie polskiej. Zmieniał się władca, zmieniało się państwo. Mimo że była unia między tymi dwoma państwami, jednak musieli to złożyć. I szło to z ogromnymi oporami. Doszło do tego, że król zagroził, że wszystkich, którzy nie złożą przysięgi wierności jemu i koronie, zostaną pozbawieni urzędów, zostaną pozbawieni majątków, zostaną wygnani z kraju, a nawet ukarani śmiercią. Ten proces trwał kilka miesięcy, zanim wszyscy, którzy musieli złożyć
przysięgę zrobili to, ale były też wyjątki. Warto tu wymienić Grzegorza Chodkiewicza, hetmana Wielkiego Księstwa Litewskiego. On nie złożył przysięgi i jego dobra nie zostały inkorporowane do korony. Zostały wyłączone z województwa podlaskiego i z powrotem wróciły do, tak jak przed utworzeniem województwa, do województwa trockiego. Chodzi tu o Zabłudów, Choroszcz, Wasilków, między innymi Topilec. Wiele miejscowości, był to dość znaczący obszar. Czy rzeczywiście coś się zmieniło po tym fakcie włączenia inkorporacji Podlasia do korony? Wydaje mi się, że nie, dlatego że specyfika polegała na tym, że tutaj były bardzo silne wpływy elit Wielkiego Księstwa Litewskiego, dóbr magnackich. To nie tylko Chodkiewiczów, Sapiehów, ale Radziwiłłów, Gasztołdów. Mamy tutaj też pomniejsze rody, które Wołowiczów, Masalskich. Mamy też tutaj i innych przedstawicieli elit Wielkiego Księstwa Litewskiego, które wytworzyły własne dobra i budowały ową przestrzeń taką cywilizacyjną, kulturową, bardzo silnie związaną z tradycją Wielkiego Księstwa Litewskiego. Odrębności były i one częściowo zostały jeszcze na początku Rzeczpospolitej trwania, znaczy po Unii Lubelskiej. Przede wszystkim język urzędowy. W czasach Wielkiego Księstwa Litewskiego był to język białoruski. Część szlachty, część mieszczan województwa zwracała się do króla czy Zygmunta Starego, czy Zygmunta Augusta, żeby były do nich pisane z kancelarii Wielkiego Księstwa listy w języku polskim, czy też łacińskim. Jednak żaden Zygmunt August wszystkie te prośby odbywał. Powiedział, że nie widzi potrzeby, żeby jedna ziemia posługiwała się innym językiem urzędowym. Wszystkie jarmarki, targi w województwie podlaskim do końca Rzeczpospolitej, do 1795 roku, odbywały się według kalendarza juliańskiego, nie gregoriańskiego. I to nie miało znaczenia, czy to były parafie katolickie, prawosławne, unickie, czy jakiekolwiek inne, czy to były miejskie, wiejskie, czy malutkie, czy ogromne targi. Wszystko to było zwyczajowo, odbywało się według kalendarza juliańskiego. Więc jak kiedyś był jarmark na Świętego Jana, no to on odbywał się nie w czerwcu, tylko w lipcu. I tak było do 1795. Nieważne w jakim mieście, w jakiej wsi, katolickiej czy prawosławnej. Supraś to nie tylko właśnie owa świątynia, owa wspaniała biblioteka, włącznie z najstarszym drukiem i drukami, między innymi Schweitpola Fiola i Franciszka Skoryny, ale też również miejsce przechowywania najstarszego rękopisu Miniei Czetnej, czyli słynnego kodeksu supraskiego, pochodzącego, jak dzisiaj wiemy, z X stulecia, który to rękopis dziś jest wpisany jako jeden z zabytków kultury UNESCO. Bardzo ważnym tym elementem jest w tej bibliotece było, że oprócz ksiąg hagiograficznych, oprócz ksiąg liturgicznych, znajdują się też wielkie dzieła i monumenty pisane o historii, o hagiografii, o naukach przyrodniczych i bogactwo tych zbiorów, sięgające już w połowie XVI wieku ponad 205 pozycji, a 100 lat później sięgającej powyżej 560 pozycji książkowych, pokazuje, że Supraś był rzeczywiście nie tylko miejscem przechowywania owych księg, ale też tworzenia również utworów polemicznych. Krokiem milowym w rozwoju kultury i wzroście znaczenia Podlasia było sprowadzenie w 1568 roku przez Grzegorza Chodkiewicza drukarzy do Zabłudowa. Grzegorz Chodkiewicz, który po Aleksandrze przejmuje owe dobra zabłudowskie, decyduje się na założenie drukarni, ale inicjatywa powstania owej drukarni prawdopodobnie też wyszła z owych elit prawosławnych, którzy byli w otoczeniu i zakonników monasteru supraskiego, ale też również i
wśród też elit, które pochodziły z osób wykształconych nie tylko w kraju, ale za granicą, bo mieli oni doświadczenie chociażby podczas pobytu, wyjazdów do Niemiec, do Włoch. Grzegorz Chodkiewicz, decydując się na sprowadzenie dwóch znakomitych drukarzy, Piotra Tymofeusza Mścisławca i Iwana Fedorowa, podjął decyzję, która miała kolosalne znaczenie dla rozwoju kultury i sztuki drukarskiej, nie tylko w Zabłudowie, ale też i w całej Rzeczypospolitej. Po pierwsze, w roku 1569 roku wydana zostaje Ewangelia Uczycielna. Co to jest za druk? Ewangelia pouczająca. To jest zbiór tekstów kazań niedzielnych, ale z komentarzami. W momencie, kiedy trwały spory religijne, taki druk był bardzo potrzebny, albowiem stanowił on prawosławną wykładnię wiary, jak należy interpretować i podawać w kazaniach owe treści na poszczególne dni tygodnia, na poszczególne niedziele, które były one odczytywane w cerkwiach, nie tylko właśnie w Zabłudowie czy w Supraślu, ale we wszystkich cerkwiach podlaskich i znacznie szerzej, bo w całej Rzeczypospolitej. Poza tym trzeba też pamiętać, że Ewangelia pouczająca zabłudowska została wydana 4 lata po stylu Mikołaja Reja i na 4 lata przed Biblią Wójka. A więc było to właściwie wprowadzenie do tego dyskursu, tego polemicznego, tej prawosławnej części w postaci właśnie owego druku, bardzo popularnego, rozpowszechnionego później, jak wiemy, nie tylko tutaj na Podlasiu, w Wielkim Księstwie Litewskim, ale również na ziemiach ruskich Korony. Fenomen owej tradycji również na Podlasiu polegał na tym, że tutaj panowała ukształtowana od wieków tolerancja, bardzo wysoki poziom rozwoju cywilizacyjnego i kulturowego i jakiś wzajemny też szacunek. Dlatego też wzbogacenie w późniejszym okresie tej tradycji, tego społeczeństwa, również tej społeczności prawosławnej i rzymskokatolickiej, o wyznania reformowane, o przedstawicieli społeczności żydowskiej czy społeczności tatarskiej, niewiele zmieniało ów charakter i relacje międzyspołeczne i międzywyznaniowe. Dlatego też Podlasie zawsze było wieloetniczne, wielokulturowe. Weźmiemy tu wspomniany ów monaster supraski, który zmienił swoje wyznanie, stał się klasztorem rezydencjonalnym unickim, ale zachował to swoje dziedzictwo kulturowe. Przecież tutaj była drukarnia słynna, wydająca nie tylko dzieła religijne czy historyczne, ale nawet beletrystykę, łącznie z podróżami Gullivera, Jonathana Swifta. To jest najlepszy, czy gospodarstwo Gaztomskiego. To są to najlepsze przykłady pokazujące, że szacunek do oświaty, do kultury, do ksiąg drukowanych było zawsze. I to nie tylko w takich ośrodkach jak Supraś, bo pamiętamy, że Jabłonowscy to samo robili w Siemiatyczach, wiele to było też w południowym Podlasiu Węgrowie. Mamy ogromne znaczenie działalności kulturowej Radziwiłłów Białej Podlaskiej. W XVII wieku Rzeczpospolita obojga narodów słabnie. Jej ziemie zaczęły łupić obce wojska, potop szwedzki i najazd wojsk moskiewskich w połowie XVII wieku. Wojna północna na początku XVIII wieku nie oszczędziły Podlasia. Podlasie zawsze miało swoje znaczenie, swoją rangę. Nawet po tych wspomnianych już tutaj wojnach, chociażby z Moskwą czy z Turcją, najazdami szwedzkimi, Podlasie straciło, jeżeli chodzi o ludność, to z 250 do 125 tysięcy. To były ogromne straty. W niektórych miejscowościach te straty sięgały aż 80% mieszkańców. I po wojnie północnej, ale te straty były spowodowane nie tylko działaniami zbrojnymi, przemarszem wojsk, ale też licznymi epidemiami, które nawiedzały Podlasie, zwłaszcza epidemią cholery z początków XVIII stulecia. Straciło na swoim znaczeniu w sensie gospodarczym może, ale pod względem politycznym one miało zawsze swoją rangę. Zmieniali się często właściciele majątków, dóbr, ale pozycję takiego ośrodka politycznego możemy upatrywać chociażby w fakcie, że wiele
osób, przedstawicieli tych rodów magnackich, później jak Braniccy zostawali hetmanami Wielkiego Księstwa Litewskiego. Oni zostawali też hetmanami koronnymi, pełnili ważne funkcje w polityce zagranicznej. Aż w 1795 roku przyszedł koniec Rzeczypospolitej. O Podlasiu pod zaborami będzie w kolejnej naszej lekcji historycznej.